Meghalaya Teachers Eligibility Test, MTET, ia nikenga. Iano paper 1, iako solve ka·atna gita WhatsApp-o watataha. Baditaba sak manderang watataha, WhatsApp gita solve ka·atkuba nimina. Indiba anga somai jakjak jang·emina iako solve ka·atna gita man·jaha. Ian nikenga iano Directorate of Educational Research and Training, Meghalaya, Shillong, Series B, LP section-nikon, Lower Primary School-na jerangan government school-rango teacher ka·na sienga, uamang exam seani dongakon, da·o December-ni 1 tarikko ine aganenga, ta·rakkale ka·atbonani gimin anga somai jokjagenchimoba da·o ka·atenga, da·o ia OMR sheet-o sena gita nangakon. Iano instructions donga, instructions to candidates. Iano 150 questions dongana. Dikemina to be answered in a separate OMR sheet. OMR sheet-osa iko answer ka·na gita nanggen. Using black ball pen. Iano pen gisimko jakkalemisa sena gita nanggenne. Gipin color pen-rangko jakkalnabe. OMR sheet-ode pangnan black ball pen ba gisim pen-kosa jakkalaibo. Iano part 1 contents, part 1-o maimai dongachim, child development and pedagogy, 30 mark-ni, dikemina language 2 donga, English, iano 30 mark, dikemina questions-a, 30 questions, mathematics donga, iano 30 questions, iano environmental studies donga, 30 questions donga. Da·ode iano request ka·atgiparang mathematics part-kosan ka·ataibo inani gimin anga mathematics-kosan ka·ataigen. Maina gipinrangkode na·simang Google-rango aro dingtang dingtang source-rangnikon na·song am·sandiemina answer-ko man·na gita am·aia. Indiba mathematics-ko on·tisa neng·nikkalani giminsa ka·atkubo inani gimin anga iano ka·atna gita miksonga. Da·ode language 2, o part 2 contents language 1 paper, ianode Khasi, Garo, Assamese, Bengali, iakone Hindi, Nepali dakgiparang dongakon. Iano maidake sena gita nangachim, OMR sheet-ko maidake jakkalna nangachim, iano instruction donga, iko pangnan exam semetingo sena skang name poraie nichengna gita nangronggen. Dikemina, da·ode iano part 1 question, ia section A, iade child development and pedagogy, ia 30 mark-ni donga. Dikemina ikode ka·atjana, nangnika ong·ode ka·atna gita man·gen ja·mano, indiba da·ode an·ching mathematics part-ko ka·angskana. Baita ine a·bachengachim maths-ara. Iano language 2 English. Dikemina, oh, ia mathematics, iaba compulsory-ni, iakoban sena nangchongmotgen. Jerangan lower primary school-o ba LP school-o ka·na gita skengachim, government primary school-o, uamang ia exam-ko sena gita nangchongmotgen. Dikemina ia exam-koba class 12-ni ja·mano D.El.Ed ba D.El.Ed dakgiparangsan sena gita man·aia ine aganenga. Unigimin jerangan government primary school-o teacher ka·na skengachim, uamangde 12-ni ja·mano D.El.Ed ba D.El.Ed-rangko dakna gita nanggenok, bilsi 2. Da·ode an·ching ka·angskaniko. Iko ino joljol ka·na gita man·dika, unigimin anga iko dingtang dake tarie dongimin donga. Da·ode iko niangskana. Ia kai. Da·ode choose the correct answer from among the given alternatives. Da·ode iano answer-rangkode on·soaha mingbri mingbri, dikemina ianoniko je answer-an ke·achim uko an·ching select ka·na gita nanggen, select ka·emina ba choose ka·emina an·ching OMR sheet-o sena gita nanggen. OMR sheet-ko jakkalna changjagenchim ong·ode, angni ge·gipin channel-o video tarie upload ka·gimin donga, na·simang sandie nina gita man·gen, anga link-ko description-o on·atjolgen. Da·ode question number 61, 62, ia 63, iarangde ka·na nanggipa ong·ja. Unigimin na·song iani answer-rangkode Google-rangniko sandiaiboha, jerangkon ka·na nanggiparangchim iakon an·ching joljol ka·angskana. Da·ode 64-oni ka·anggenok ia. Gitcham question paper-kon, da·o iakon an·ching ka·angskana. Da·ode nibo. Question-ko nibo, name poraie nibo. Chikama chikchenga? Oh, chikenga. The difference between the place value and face value of 8 in 5832 is 800 795 0792. Da·ode iako maidake ka·engachim, Jerangan mathematics on·tisa concept dongachim. Pangnan aganronga mathematics-kode an·ching pangnan concept-nang learn ka·osa jerakba exam-koba competitive exam ong·ja maina, an·chingni school-ni ba university college-ni exam ong·ja maina an·ching altue solve ka·na gita man·a. Nion mathematics-ko learn ka·engon na·simang exam-na mangmang learn ka·nabe, indiba basic concept gnang. Jekon aganode ja·pang ja·dilko banoni madike ong·ba uko ma·sie learn ka·genchim ong·ode, gimik dakgipa exam-on na·simang neng·nika gri sena gita man·gen, iakosan agana gita anga namnikaia. Dakemina da·o number 64-ko ka·enok. Da·ode, the difference between the place value and the face value of 8 in 5832 is. Iako math ma·sigiparangde direct-an answer-ko ma·sigenchim, indiba anga iko ka·e mesokatna manikichim. Da·ode, ia 5832. Da·ode iano 8-ko mention ka·enga. The difference between place value and face value. Da·ode iano place value-rang ong·aha ia 5832. Iako 1 ine agana. Iako ones ine agana. Iako hundreds ine agana. Iako, sorry, 1 ine agana. Iako tens ine agana. Iako hundred ine agana. Iako thousands ine agana. Da·ode place value ine agangenchimode 8-ara ong·aha 800 ne. Iade 100-ni biap ong·ani gimin, ia place value-de 8-ni biapde 800 ga·akenga. Da·ode maiko aganenga, face value ine aganode, face ine agangenchimode 6, 7, 8. Iarangde gimikan face value, 6 ong·ode 6 ong·aigen, 7 ong·ode 7, 8 ong·ode 8 ong·aigen. Da·ode difference ine aganenga, da·ode place value-niko ia face value-ko minus ka·ata ong·ode baita ong·gen? 800-niko ia 100-ko galata ong·ode baita ong·genok, 792. Ian dake ia answer ong·genok. Ia nagaba questions-rangde sokbatelnaba donga. Achinchia, nigimin, na·simang ia batanggimin bilsini question paper-rangko solve ka·na man·genchim ong·ode, je dakgipa question-ba sokbatchina, na·simang altun solve ka·na gita man·aigen. Chanchipe, iano number dingtang sokbana bonga. Suppose, iano 65894 dake sokbana bonga. Iano difference between place value and face value of 5 ine agangenchimode iko maidake ka·gen? Iako. Ianode place value-de 5000 ong·enga. Iade ones, iade tens, iade hundreds, iade thousands. Nigimin iano difference between place value and face value of 5 ine agangenchimode maike aganchimiko 5000 dake sebo. Maina iade 1000-ni biap ong·ani gimin 5000 minus ia place value-de ianode, sorry, face value-de iade 5. Da·ode 5000-niko 5-ko galata ong·ode 4995 dake. Jujatnaba donga number-rangko. Indiba na·a maidake iko ka·achim ini method-ko ba ini concept-ko ma·sia ong·ode je dakgipa question sokbagenchimoba iako an·ching altue ka·na gita man·aigen. Da·ode question number 65-ko ka·angskana. Mingsa mingsa ka·atongaigenkon question mingprakna. Maina aino idea-koba skijoljolgen. Maike school-rango ka·na nangachim, college ba university-rangni exam-o maike ka·na nangachim, aro competitive exam-o maike shortcut tricks-rangchi ka·na man·achim, iakoba anga skijoljolanggen. Nigimin da·o ia question number 65-kode ge·gipin video ka·ataina. Maina inoba ia bakroangaha. Nigimin ge·prakna video mingprak mingprak dakemina ka·emina upload ka·ataina.